surganya Allah. Beliau diperintahkan Allah, ya Adam, silakan kau nikmatin apapun yang ada di surga ini, tapi satu, jangan sekali-kali engkau mendekati daripada pohon khuldi, apalagi sampai engkau memakan buahnya. Lihat, syaitan tidak pernah berhenti dakwah. Kalau kita berdakwah seminggu sekali, kalau kita berdakwah sebulan sekali, kita mendengarkan ilmu seminggu dan sebulan sekali, tapi syaitan tiap hari 24 jam tidak berhenti mendakwahi kita. Rasul mengatakan, inna syaitan yajri fid dam ibni Adam. Syaitan mengalir di darah daripada anak Adam. Syaitan menggoda Nabi Adam, merayu Nabi Adam. Nabi Adam mengatakan, fasta'id ilallah, aku berlindung kepada Allah. Syaitan, jangan ente goda, jangan ente rayu, gak mempan. Kenapa? Sebab laki-laki itu prinsipnya kuat. Syaitan gak berhenti, Nabi Adam gak mempan. Ya sudah, kita datang kepada Siti Hawa. Siti Hawa dirayu, wahai Hawa, makanlah buah khuldi. Apabila engkau memakan buah khuldi, artinya engkau akan kekal, engkau itu makhluk fana. Wahai Hawa, kalau kamu makan buah khuldi, engkau akan bertambah cantik dan Adam bertambah cinta kepada engkau. Digoda Siti Hawa sampai akhirnya Hawa meminta Nabi Adam untuk mengambil sedikit daripada buah khuldi. Allah marah, Allah murka. Diturunkan Nabi Adam ke alam dunia, dipisahkan dengan Siti Hawa bi alfai am, ribuan tahun. Nabi Adam bertaubat kepada Allah. Nabi Adam meminta ampun kepada Allah, berkali-kali meminta ampun, sampai Nabi Adam berkata, ya Rabbi, ampuni dosa-dosaku, wa inni natawassal bijahi Muhammad. Ya Allah, ampuni dosaku, kata Nabi Adam, dan aku bertawassul dengan Nabi besar Muhammad. Allah bilang, ya Adam, dari mana ente dapat nama Muhammad? Nabi Adam menjawab, ya Allah, bagaimana aku tidak mengenal nama manusia yang satu ini, sedangkan syurga dihiasi dengan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nama siapa yang mendampingi nama Allah? Nama siapa yang disejajarkan dengan nama Allah kalau bukan kekasihnya, kata Nabi Adam. Ya Rabb, ketika aku terlempar dari pintu syurga, aku melihat kunci syurga, pintu syurga, miftahil jannah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dulu Sayyidina Jabir bertanya, ya Rasulullah, apa yang pertama kali Allah ciptakan di alam semesta ini? Maka Nabi Muhammad menjawab, inna Allah khalaqa qablal asya nur nabiyika Muhammadin. Yang pertama kali Allah ciptakan adalah nur cahayanya Nabi besar Muhammad. Nabi Adam mengenal kemuliaan Nabi Muhammad. Sebelum kita merayakan maulid Nabi, bahkan sebelum Nabi lahir ke alam dunia, Nabi Musa yang pertama kali merayakan kelahiran Nabi besar Muhammad. Kok bisa? Nabi Muhammad belum lahir, tapi Nabi Musa Allah ceritakan di dalam kitab Taurat tentang kemuliaan Nabi besar Muhammad. Lihat di dalam kitab Khosaisul Kubra, tatkala Nabi Musa membuka kitab Taurat, Allah Ta'ala menceritakan syama'il Nabi Muhammad. Ya Musa, sayati min ba'dika Nabi. Wahai Musa, nanti bakal datang seorang Nabi. Allah ceritain, sadiqan nabiyya, Nabi yang jujur. Bahkan Nabi Muhammad digelari oleh musuhnya sebagai Al-Amin. Al-Faruq, gelar dari Allah untuk sahabat Nabi Sayyidina Umar. As-Siddiq, gelar Allah kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tapi Al-Amin adalah gelar orang-orang kafir Quraisy kepada Nabi besar Muhammad. Allah bilang sifat
Musa, aku tidak pernah sekalipun marah kepadanya. Ya Musa, fa inni qad ghufira ma taqaddam min zambi wa ma ta'akhkhar. Wahai Musa, kalau manusia yang satu ini dia berbuat kesalahan yang dulu yang akan datang, aku telah mengampuni segala kesalahannya. Wa huwa ma'sumun, tapi dia tidak pernah berbuat dosa sama Nabi Muhammad. Iklan dulu. Nabi Musa ketika beliau diceritakan tentang keistimewaan Nabi Muhammad, apa kata Nabi Musa? Ya Allah, siapakah sosok manusia yang satu ini? Apa jawab dari Allah Ta'ala? Allah Ta'ala menjawab, ismuhu Ahmad atau Muhammad. Namanya di bumi dikenal sebagai Muhammad, artinya yang terpuji, artinya yang dipuji. Sedangkan di langit namanya Ahmad, artinya yang terpuji. Jadi kalau orang mengagungkan maulid Nabi, memuliakan Nabi Muhammad, tidak heran, namanya saja sudah terpuji, bahkan dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Musa bilang sama Allah, ya Allah, kalau demikian mulianya Nabi Muhammad, maka berikan kemuliaannya kepada saya ya Allah. Apa jawab Allah? La ya Musa, kemuliaan tersebut aku khususkan untuk kekasihku Nabi besar Muhammad. Nangis Nabi Musa, ya Allah, dari sekian banyak kemuliaan dari Nabi Muhammad, berikan satu saja kemuliaan Nabi Muhammad kepadaku ya Allah. Apa jawab Allah? Gak boleh ya Musa, kemuliaan tersebut aku khususkan untuk kekasihku Nabi besar Muhammad. Lihat, kalau nabinya sudah mulia, bahkan kita umatnya pun belum lahir ke alam dunia, Allah sudah menceritakan tentang umatnya. Ya Musa, wa ummatuhu khairul umam, dan umatnya dia adalah sebaik-baiknya umat. Ya Musa, walaupun mereka umat akhir zaman, tapi pintu surga tidak akan Allah buka, melainkan mereka adalah umat yang pertama kali masuk ke dalam surganya Allah. Ini Nabi Musa nangis. Ya Allah, kalau tadi saya minta kemuliaan nabinya engkau tidak berikan, maka aku minta satu kemuliaan daripada umatnya. Apa jawab Allah? Tidak ya Musa, kemuliaan tersebut aku khususkan untuk umatnya Nabi Muhammad. Ya Musa, wa in kana ummatuhu ja'u bizunubi kamsalil jibal fayughfar lahum. Wahai Musa, kalau umatnya datang, umat siapa? Nabi Muhammad datang membawa dosa sebesar gunung, kemudian dia bertaubat kepadaku, maka aku akan mengampuni dosanya. Hadirin, kita ini umat akhir zaman, umat yang pulsanya nggak banyak, umat yang kuotanya nggak banyak. Kita nggak unlimited, umur kita singkat. Di zaman Nabi Musa datang seorang ibu menangis. Nabi Musa nanya, Bu, kenapa kamu nangis? Ini ibu jawab, ya Musa, saya kena musibah. Musibah apa? Anak saya masih kecil meninggal. Nabi Musa nanya, berapa umurnya Bu? Umurnya baru 430 tahun. Umurnya baru 430. Ketawa Nabi Musa. Ini ibu ngambek, ya Musa, kamu ngeledek, saya kena musibah kamu ketawa. Nabi Musa jawab, enggak Bu, dalam kitab Taurat dikatakan bakal datang umat akhir zaman, umurnya cuma 63 tahun. Kalaupun lebih, itu bonus dari Allah, kata Nabi Musa. Maka ini ibu bilang, ya Musa,
cuma 63 tahun umurnya. Iya, kalau umur saya Allah berikan 63 tahun, saya gunakan sekali sujud kepada Allah, saya gak bakal bangun-bangun lagi. Menandakan umat Nabi terdahulu ibadahnya rajin, tapi sekali bikin dosa Allah Ta'ala gugurkan semua kebaikannya. Tapi kita umat Nabi Muhammad, umur kita sangat sedikit, dosa kita banyak, kehilapan kita banyak, kealpaan kita banyak, kekurangan kita banyak. Tapi ingat, karena Nabi kita Nabi yang mulia, sehingga kita mendapat kemuliaan Nabi besar Muhammad. Nabi Musa terakhir bilang, ya Allah, kalau engkau tidak berikan kemuliaan Nabinya, apakah engkau tidak akan memberikan satu kemuliaan umatnya? Tidak, kata Allah. Kemuliaan tersebut aku khususkan untuk umatnya Nabi besar Muhammad. Nabi Musa sujud, ya Allah, kalau demikian mulianya umat Nabi Muhammad, maka jadikanlah aku bagian dari umatnya Nabi besar Muhammad. Nabi Musa seorang kalimullah, seorang rasul, jabatan yang dilantik oleh Allah, yang mempunyai mukjizat, bisa berbicara, berdialog dengan Allah, mengidam-idamkan ingin seperti kita jadi umatnya Nabi Muhammad. Ini saya mau nanya sama yang hadir, kira-kira muliaan kita apa muliaan Nabi Musa? Muliaan kita apa Nabi Musa? Ini yang belakang jawab, muka-mukanya lapar semua nih. Muliaan kita apa muliaan Nabi Musa? Jelas muliaan Nabi. Ada nggak presiden udah capek-capek jadi presiden, kampanye di mana-mana, ketika jadi presiden dia ngomong, saya capek jadi presiden, saya pengen jadi rakyat biasa. Kira-kira ada nggak? Kira-kira ada nggak? Mana ada. Menteri udah capek-capek jadi menteri, dia bilang saya mundur jadi menteri, saya pengen jadi rakyat biasa. Kira-kira ada nggak? Nggak ada. Gubernur capek-capek jadi gubernur, tiba-tiba dia ngomong saya capek jadi gubernur, saya pengen jadi rakyat biasa. Kira-kira ada nggak? Nabi Musa seorang rasul kalimullah, mengidam-idamkan pengen kayak kita jadi umatnya Nabi Muhammad. Kenapa demikian? Pepatah Arab mengatakan la ya'riful jauhara ilal jauhari, tidak mengetahui nilai berlian orang yang ahli berlian, tidak mengetahui nilai bangunan orang yang ahli dalam bangunan, tidak mengetahui nilai minyak orang yang ahli dalam bidang minyak. Nabi Musa mengetahui betapa mulianya umat Nabi Muhammad, sehingga beliau mengidam-idamkan menjadi umatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, ini terakhir Nabi Khidir minta sama Allah, ya Allah, perlihatkan aku syurga engkau ya Allah. Allah ijabah doa Nabi Khidir. Nabi Khidir Allah perlihatkan pintu syurganya Allah. Ketika Nabi Khidir melihat pintu syurga Allah, Nabi Khidir mengatakan, ya Rabbi ma'azama sya'nu, ya Allah, betapa agungnya ciptaanmu, betapa indahnya pintu syurgamu. Allah bilang, ya Khidir, sudah kamu lihat? Sudah ya Allah, kembali kamu ke dunia. Apa kata Nabi Khidir? Gak mau ya Allah, saya betah, biarin saya jadi satpam di pintu syurganya Allah. Allah bilang, ya Khidir, kamu punya umat, kamu punya tugas, kamu punya misi. Apa jawab Nabi Khidir? Gak peduli lagi saya sama umat saya. Ya Khidir, kamu punya istri dan anak, gak peduli saya sama istri dan anak. Nabi Muhammad, kekasih kita, bukan melihat pintu surga, Allah izinkan di dalam Isra wal Mi'rajnya, diperjalankan Allah, dimanjakan Allah. Ketika Nabi Muhammad masuk surganya Allah, siapa yang diingat sama Nabi Muhammad? Nabi bilang, ya Jibril, masukkan semua umatku ke dalam surga.
Kalau tadi Nabi Khidir melihat pintu syurga, sudah lupa kepada umatnya, Nabi Muhammad masuk surganya Allah. Yang diingat pertama kali, ummati, ummati, ummati. Kita yang diingat sama Nabi besar Muhammad. Jibril bilang, ya Rasulullah, wa in kana asian, umat kamu yang suka maksiat gimana? Maafkan selama dia bertaubat, ampuni ya Jibril. Ya Rasulullah, wa in kana syurbil khamar, umatmu yang pernah meneguk khamar, minuman keras bagaimana? Selama dia bertaubat, berdamai kepada Allah, ampuni ya Jibril. Ya Rasul, kalau umat kamu yang bermaksiat banyak bagaimana? Nabi jawab, seandainya umatku membawa dosa sebesar gunung, membawa kesalahan sebanyak buih di lautan, kemudian dia bertaubat, maka ampunilah. Apa kata Nabi? Ya Jibril, ma min saukatin yasuku ummati illa wa ajidu alamah. Kalau di dunia umatku kulitnya tersentuh duri, maka aku yang merasakan sakitnya. Kalau di dunia umatku menangis, aku menangis. Kalau di dunia umatku terluka, aku terluka. Kalau di dunia umatku bersedih, aku pun bersedih, kata Nabi. Kalau umatku tertusuk duri, aku yang merasakan sakitnya. Wa innal amal yuraddu alayya fi lailatul jum'ah. Aku minta kepada Allah setiap malam Jumat umatku menghadapkan amalannya kepadaku. Setiap seminggu amalan kalian dipertontonkan kepada Nabi yang terluka untuk kita, yang setiap malam tahajud kakinya bengkak untuk kita, yang berjuang untuk kita, yang meneteskan darah sucinya untuk kita. Setiap malam Jumat, apa yang kita lakukan? Sudahkah amalan kita menggembirakan hatinya Nabi Muhammad? Wajah kita menyenangkan hatinya Nabi Muhammad? Sudahkah kita menggembirakan Nabi Muhammad? Apakah setiap hari kita melemparkan kotoran dosa ke wajah Nabi Muhammad? Apa balasan kita untuk Nabi Muhammad? Nabi tak meminta apa-apa. Yang Nabi minta, jadilah kalian umat yang selamat. Sehingga demi Allah, tidak ada Nabi, tidak ada Rasul yang lebih mencintai kita melebihi Nabi besar Muhammad. Nabi Muhammad berkata, ya Rabb, wahai Tuhanku, haramkan umatku daripada api neraka. Aku tidak ridha umatku masuk ke neraka. Sehingga ketika Nabi pulang Isra Mi'raj, Allah Ta'ala memberikan oleh-oleh yang terbaik, yaitu salat 5 waktu. 5 waktu bercinta dengan Allah, 5 waktu bertagarrub kepada Allah, 5 waktu datang di pintunya Allah. Allah memanggil setiap 5 waktu, hayya alal falah, mari menuju kemenangan. Kemenangan kita umat Islam bukan dengan banyaknya harta, bukan dengan banyaknya pengikut. Kemenangan kita umat Islam bukan tatkala kita mendapatkan jabatan dari Allah, tidak. Kemenangan kita umat Islam di dalam sholat 5 waktu kita. Allah panggil, mau menangkah kalian, mau senangkah kalian, mau tenangkah kalian? 5 waktu. Allah tidak butuh dengan sholatnya kita, tapi kita yang butuh kepada Allah. Sahabat Nabi ketika dikumandangkan azan, ditinggalkan tokonya, ditinggalkan warungnya, ditinggalkan kebunnya, sampai diriwayatkan seorang sahabat mau memacul. Ketika pacul di pundaknya azan dikumandangkan, tidak dia hentakkan pacul tersebut. Allah puji mereka, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah.
Mereka adalah kaum yang mana dagangan mereka, perniagaan mereka, bisnis mereka, urusan dunia mereka tidak membuat mereka lalai daripada Allah. Ammi Al-Jad Al-Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul, mudah-mudahan kita bisa ziarah ke makam beliau. Habib Saleh dalam manakibnya dikatakan doa beliau lebih cepat diijabah, lebih daripada sambaran kilat yang menyambar. Saya tanya sama cucunya Al-Habib Ahmad, Allah yarham, Habib, lebih ya waladi, saya mau nanya Habib, kalau Habib Saleh doanya langsung diijabah oleh Allah, Allah Maha Adil, bagaimana saya bisa mengikuti beliau? Amalan apa berikan kepada saya? Maka cucunya jawab, Habib Saleh semasa hidupnya beliau adalah orang yang mengutamakan Allah di atas segala-galanya, sehingga tidak heran Allah mengutamakan dia di atas segala-galanya. Kalau kita mengutamakan Allah, Allah utamakan kita. Kalau kita prioritaskan Allah, Allah prioritaskan kita. Man wajadallah wajada kulla syai'. Orang kalau udah ngedapetin Allah, dia mendapatkan segala-galanya. Tapi kalau orang udah kehilangan Allah, dia kehilangan segala-galanya. Hadirin, pulang dari majelis Maulid Nabi ini, kita hapus masa lalu kita. Kita taubat sama Allah. Kita damai di pintu Allah. Di majelis yang penuh barakah, Allah takdir kita berkumpul. Kalau Allah tidak takdir, tidak akan sampai kita melangkah ke tempat yang mulia ini. Allah takdir kita berkumpul, Allah panggil kita, Allah undang kita. Jangan sia-siakan perkumpulan malam hari ini. Jangan satu pun di antara kita pulang, melainkan kita pulang mendapatkan pengampunan dari Allah. Jangan satu pun di antara kita pulang bertaubat kita kepada Allah. Dan jangan satu pun kita pulang melainkan kita menjadi umat yang menggembirakan hatinya Nabi besar Muhammad. Satu poin boleh Ami Umar boleh satu poin, Ami Umar. Habib Muhammad boleh satu poin. Dengerin ya anak-anak, yang ibu dengerin. Nih poin yang paling penting. Waktu saya di Hadramaut, itu di Hadramaut bu, anak kecil beb, seumuran begini beb, dia datang mukanya ketawa-ketawa pagi-pagi. Saya tanya, nak, kenapa kamu gembira? Kalau di Indonesia kita lihat anak kita bergembira, kenapa? Dibelikan sepeda oleh ayah ibunya. Anaknya gembira, kenapa? Dibelikan gadget, dibelikan handphone oleh orang tuanya. Ini anak saya tanya, kenapa kamu gembira wahai anak? Ini anak jawab, gimana saya nggak gembira? Semalam saya mimpi Nabi Muhammad. Di Hadramaut, tiap hari orang tua nanya sama anaknya, nak, kau sudah mimpi Nabi Muhammad belum? Tiap hari orang tuanya nanya, nak, sudah mimpi Nabi Muhammad apa belum? Di Hadramaut, kalau ada seorang anak masuk usia balik tapi belum mimpi Nabi Muhammad, maka orang tuanya menangis kepada Allah, ya Allah, aku minta ampun. Makanan apa yang diberikan kepada anakku, makanan apa yang kuberikan kepada istriku, pendidikan apa yang aku ajarkan kepada mereka, sehingga usia balik tapi belum bermimpi Nabi Muhammad. Tapi sayang, di sono anak-anak kecil hampir rata-rata sudah bermimpi Nabi Muhammad. Pertanyaannya, umur kita berapa sekarang? Sudah kita mimpi Nabi Muhammad? Ya Rabb, mudah-mudahan malam ini menjadi malam terlezat untuk kita, menjadi malam termanis untuk kita, menjadi malam terindah untuk kita. Malam ini kita mudah-mudahan bermimpi Nabi Muhammad. Jangan kau cabut nyawa kami sebelum kami melihat Nabi Muhammad. Ya Rabb, berkat guru kami Al-Habib Muhammad Al-Ghadri, berkat guru kami, orang tua kami Al-Habib Umar Al-Habsyi, berkat orang tua kami, para habaib yang hadir di tengah-tengah kami, yang duduk di majlis kami, dan para guru-guru kami, berkat enjin-enjin mereka, berkat datuk-datuk mereka, ya Allah, kami bertawassul
jangan kau haramkan mata kami memandang wajah Nabi Muhammad. Jangan haramkan kami memandang wajah Nabi Muhammad. Ya Rabb, jangan sampai satu dosa kami membuat kami terhijab dari Nabi Muhammad. Kalau di dunia kami tidak pernah bermimpi Nabi Muhammad, lantas di yaumul qiyamah, apakah engkau mengizinkan si pendosa seperti kami memandang wajah Nabi Muhammad? Ya Rabb, di akhir doa kami, walaupun mata kami banyak melihat yang haram, walaupun telinga kami banyak mendengar yang haram, si karung dosa ini meminta kepada Engkau, ya Allah, jangan haramkan kami untuk melihat Nabi Muhammad. Ya Rabbi, jahi hadal majlis, ighfir zunubana ya Allah, ustur uyubana ya Allah, akshif kurubana wa yujammil akhlaqana zahiran wa batinan ya arhamar rahimin, wa akrimil arwah minna bil liqa khairil anami wa ablighil mukhtar anna min salatin wa salami. Allahumma jal jam'an hadha jam'an marhuman wa tafarraqana min ba'di tafarruqan ma'suman wa la tajal finna wa la minna wa la ma'nan sagiyan wa la mahruma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Hadha al-kalam imtithal amar wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, marilah kita tutup acara pada malam hari ini dengan doa Maulid oleh Habib Umar Al-Habsyi, dan dilanjut talqinul zikir kami mohonkan kepada Al-Habib Ghazi Al-Adus. Pada Al-Habib Umar Hasan Al-Habsyi, waktu di tempat kami persilahkan. wa barik alaihi wa alihi. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الاخلاق بما تديك عن كتابه الفتون الاوراق. كان صلى الله عليه وسلم احسن الناس خلقا وخلقا واولهم الى مكارم الاخلاق سبقا واوشاهم بالمؤمنين علما ورفقا برا رعوفا لا يقول ولا يفعل الا معروفا له الخلق السهل واللفظ محتوي على المعنى جدل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. وهو العبد السبيل الرحيم لليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرعية الأنبياء من البرية. ومن نشر طيب تعتقد الطرق والمنازل. وبحسب ذكر تطيبة المجالس والمحافل. وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في الخلق وخلقه بأشرف خصوصية. وما من خلق في البرية محمود إلا وهو مترجى زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب شهادة ولو لولا في مجري ومجاني. أوصى بالعزة تعالى مجرى حفظت على نجم سوابيناني. وقد انبسط القلم في تنوير ما أفاد العلم من وادي المولد النبي الكريم وهداية ما أكرم الله به هذا العبد المبرك من التكريم والتعظيم وخلق العظيم. وحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترد العبد ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه. ولما نظر الفكر من درع الأصحاب المحمدية وقولا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل شيء فيه مشكورا وفعل فيه محمودا وأن يغضب عمل بالعمل مقبولا وتوجه بالتوجهات الخالصة والصلاة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال وتعود ظافرا وعلى باب العزة تحط الرحال فتنشا منه ويوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف وسائل الهدي سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مصطدى أمانتك وهديد سرك وهامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمقاصد بشرف الأغفار في كل موطن من موادن القرب ومدعر جاسم دادك في عبادك وشاكك وسل شاكك لأهل ولادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى خضرة الكتراب من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف المقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بأيدي عنايتك وأن تحفظنا بجميع أدوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وأحسن بغايتك وأن تبلغنا من شرب الغرب إليك وإلى حاد الحبيب غاية أعمالنا وتتقبل منا ما تهركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وبالترائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين وليهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا عطمان في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وبنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تحيبنا. آمنا بك ورسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل مظلما منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمعمل بما عمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وآجره وواله وظاهره وهم بركاته وشريف بجاه أولادنا والدينا وعلى قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وأدم راية الدين القوي جميع الأقدار المنشورة ومع علم الإسلام والإيمان بعليا مأمورة مع إذن مصورة واكفي اللهم قربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل بالتوبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واقفي شر المعتدين والظالمين وابتد العدل في ولاة الحق في جميع النواهي والأقدار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على معاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الفرد المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك وسرك في حرمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا العبيد المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت بها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. آمين آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربي واجعل مجتمعنا غاية حسن الختام وآتنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام وأكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هاما إلا فرجته ولا جاهلا إلا علمته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمين في الدين ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل يا كريم. Alhamdulillah, telah kita akhiri acara Maulid Nabi Muhammad SAW. Semoga dengan kemuliaan, dengan petuah baginda Nabi besar Muhammad SAW, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampunkan segala dosa kita, selamatkan kita dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah. على
Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma lam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra. Yang sudah berada pada Fansa wa Fargab. Alhamdulillah, terima kasih pada hadirin semua yang telah hadir di Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga panitia semuanya. Mudah-mudahan para donatur semua juga berikan sesuatu afiat, dipanjang umurnya, berikan rezeki yang halal, selamat dunia akhiratnya. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih pada semua yang hadirin wal hadirat semuanya. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.